Mehis Heinsaar, kadunud hõim. Ära vaata, sosistas mingi sisemine hääl filosoofile. Ta ei pidanud vastu ja vaatas. Nikolai Gogol, vii. On olemas saladusi, mille sisemine kulg ja loomus on sedavõrd hämarad ja mõistmatud, et võib nende leidja täieliku hämmelduse isegi uskumatusega täita. Nad kanduvad oma soodu edasi närvijõgede ja unenägude kaudu, kasvavad ja küpsevad läbi põlvkondade, haarates iga uue inimelu headusest või kurjusest, kannatustest või imelistest hetkedest midagi ühes. Aeg-ajalt annavad nad enese olemasolust märku mõne kummalise meeleolu, armastuse või meloodia kaudu, et siis kaduda, varjuda taas. Miljonitest tundmustest, tõdedest ja valedest saavad nende seemned toitu, muundades ja täiustades läbi vere, sigimiste ja sündide oma olevast ja tulevast kuju. Allasurutud ihad, salapatud ja mõistatused, vastamata jäänud küsimused Jumalale, hirm deemonite ees, kõik sobib neile kasvupinnaseks. Aasta tuhandeid kanduvad nood saladused inimesest inimesse, kuni mõni neist ühel päeval kellekski idaneb ja oma võrsed heledasse päevavalgusesse laiali sirutab. Minu lugu sai alguse palju aastaid tagasi ja kestab edasi kuni tänase päevani, mil siin hämaras köögis neid ridu kirja panen. Alles nüüd, kõigele tagasi vaadates ning mõnevõrra rahunenuna, saan enda jaoks lahti seletada nii mõndagi, mis esmapilgul paistis segaste sündmuste jadana, kuid millel tagant järele tundub olevat oma loomulik kulg ja sisemine seaduspära. Tahan oma loo kirja panna nõnda, nagu see oli, ilma midagi muutmata ning sellisena, nagu olen kõike mind ümbritsevat ja juhtunud näinud, kogenud ja tajunud. Korraga seda palju teha ei saa. Nemad, keda ma küll armastama olen õppinud, kuid kelle meelevalla all elan, nende meeled ja vaistud, nende kuulmine ja haistmine on kümneid kordi ergemad minu omast, mistõttu kirjutan siinseid ridu kiiruga ja ärevuses. Nad on hulkumas praegu kusagil kaugemal metsas ega naase enne õhtut, kuid pean olema valmis siit iga hetk püsti kargama ja kaustiku kindlasse kohta peitma. Kui olen neilt midagi õppinud, siis eelkõige ettevaatlikkuse kunsti. Need ülestunnistused on äärmiselt olulised. Isegi siis, kui neid ridu siin ei peaks ka hiljem enam keegi kunagi nägema, aitavad nad mul vähemasti enda jaoks lahti arutada selle kummalise sündmuste labürindi, milliseks mu viimased paar aastakümmet on kujunenud. Püüdes selgel pilgul oma elule tagasi vaadata, tundub see nagu mingi imelik ja pikale veninud ühtaegu kohutav, vaimustav ning painajalik unenägu. Olles kummargil selle vana kaustiku kohal kuulen, kuidas väljas tibutab vihma ja ukse taga kraabivad tuhkrud, nõudes sisse laskmist. Loodetavasti on mul veel tunnike aega enne, kui avaneb uks enne, kui pean silma vaatama neile, kellest nüüdseks on saanud mu perekond ja ilma kelleta, nii veider kui see ka pole, ma oma elu enam ette ei kujuta. Aga on parem, kui alustan päris algusest ja oma hajali mälestused õigesse järjekorda sean. Sellest, kuidas kõik algas, kuidas hakkas veerema see pööraste sündmuste vanker, mis mu nüüdseks siia sellesse imelisse üksildasse ja kohutavasse paika on toonud. Ainult nii mõistatan ehk ära oma saatuse. Mind polnud siia ilma sündides õnnistatud just kõige parema loomusega. Ahnus ja laiskus, lõbujanu ja joomahimu on mulle verega kaasa pärandatud ja neist loomuomadustest said ka minu noorusaastate truud ja igapäevased saatjad. Andsin neile tegutsemiseks alati vaba voli, kui selleks võimalus avanes. Mingi lähmasemal kujul oli minus küll olemas ka päikeselisem pool. Tahtmine siin maailmas midagi ilusat, head ja ebatavalist korda saata, kuid mul puudus vähimgi ettekujutus sellest, mis see olla võiks. Ehk nagu mõne puhul öeldakse, pole talle saatuse poolt kaasa antud oma koidutähte, mida järgides kartmatult ja ohte trotsides elumere lainetel edasi sõuda. Kuni teismeea lõpuni olin lühikest kasvu, liiga suure pea ja erepunaste juustega kidakeelne, ning arg.
mu nahk oli ja on siiani valge, päikese valgust halvasti kannatav ning tedretähniline. Ainult silmad, nood isapoolsest suguvõsast päritud on midagi haruldast mu näos. Ahne imestusega maailma uudistavad, tume, rohelised, sügavad ja säravad silmad. Väiksena meeldis mulle neid vahel peeglist vaadata nagu mingeid omaette elu elavaid smaragdseid veeputukaid. Ja veel, alati kui naersin, muutusid inimesed mu ümber rõõmsaks. Naermine sobib sulle, ütlesid nad. See muudab su ilusaks ja armsaks. Sa pead rohkem naerma. Mu vanemad lahutasid, kui olin 12-aastane. Küllab kena välimuse ja romantilistele seiklustele vastuvõtlik ema lihtsalt tüdines oma vaiksest ja mornivõitu oma ette nokitseda armastavast napsulembesest mehest. Mu isast siis tähendab. Tallinna olümpiaregati päevil armus ta ülepea kaela ühte ukrainlasesse. Vinnetsiast pärit inseneri, kes oli Moskva olümpimängudega seoses mingite tehniliste küsimuste lahendamise tarbeks Eestisse komandeeritud. Kusagi seal Tallinnas mingil üritusel nad siis kohtusid ja teineteisesse armusid. Ema läks oma uue armastatuga sama aasta lõpul lõunasse kaasa. Soovides mindki enesega ühes võtta, kuid ma ajasin sõrad vastu, otsustades isa juurde jääda. Ise ka imestan tagantjärele, miks. Kuna mul oli emaga suurem hingeline side, võibolla koha pärast, kus me tollal elasime ja mis mulle väga meeldis, väike ja rohelis täis, abjapalu ja alevik, mille südames lopsakate aedade ja kruusateede vahel asus meie nelja korteriga vana, tumepruun maja kitsaste puustreppide, sahvrite ja sopilise pööninguga. Too pööning oli täis kõik võimaliku põnevat kilakola, eelmise põlvkonna laste mänguasju, horisonte ja pikreid. Seal hõljus ringi mingi ajatu tolmune fluidum, mis täitis mu kummaliselt kerge tundega ja mille keskel oli alati põnev olla. Jäin vist ikka ka kooli ja mõne sõbra pärast. Kuigi koolis meeldisid mulle ainult loodusõpetuse ja ajalootunnid, kõik muu tundus täielik jama, mistõttu õppisin aja jooksul ka tunduvalt osavamalt spikerdama kui teadmisi omandama. Tundsin alati paanilist hirmu igasuguse rutiinsemat sorti teadmiste omandamise ees, milleks füüsika valemite, matemaatika ülesannete ja võõrkeelsete sõnade pähetuupimine paraku olid. Raamatuid lugeda mulle meeldis, küll stiihiliselt ja harvade hoogude ajal, aga midagi see mu peas ja hinges igatahes liikuma pani. Emaga säilis mul kogu keskkooli ajal tihe kirjavahetus. Paar-kolm korda aastas käisime teineteisel külas, mina Ukrainas, tema siin. Nelja aasta jooksul sündis mulle kaks poolõde. Mu ema armastatud o slaavi verdinsener oli südame poolest hea inimene ning suhtus minussegi sõbralikult, ent mõnikord jooma puhkedes võis ta märatsema, asju lõhkuma ja kõiki valimatult sõimama hakata, mis oli kaunis hirmutav ja vastik vaatepilt. Enamuse ajast tundusid nad siiski elavat rõõmsameelset elu. Minu lahkumised Vinnutsiast, lõuna Bugi jõekaldal asuvast väikesest majast, olid alati üsna dramaatilisest. Ema palus siis pisar silmil, et koliksin nende juurde, mulle aga sealne palav kliima ja rahvastiku poolest liik kirju ja käratsev keskkond ei meeldinud. Selles mõttes olin ja jäin ma põhjamaalaseks. Pärast keskkooli lõpetamist kolisin oma kidakeelse ja endasse tõmbunud isa juurest, kes emast lahkumineku tõttu üha enam pudelipõhjast lohutust otsis ja potsepana vaid harvu tööotsi leidis ära Tartusse, püüdes õppima asuda geograafia ajaloovi rahvaluule osakonda. Mul õnnestus sisse saada ainult viimasesse. No, parem ikka kui sõjavägi või vaikne mandumine alevis, mõtlesin asjade käiguga siiski rahule jäädes. Tudengi aastad möödusid tormiliselt. Enamasti koos mõne kursuse kaaslasega mööda kunsti- ja kirjandusürituste avamisi Karlova või Supilinna Aguli tänavaid ning kõrtse ringi konnates, vahel ka mõnda lühikesse end seda kirglikumasse ja valulikumasse armulukku uppudes, nõnda, et korralikust õppimisest ei tulnud esimestel aastatel suurt midagi välja. Mõnikord teravamatel silmapilkudel kannatasin oma tühise loomuse käes kahetsedes, et elan tegelikust elust mööda,
seda aina raisates ja pillates ning parema osa sellest maha magades. Kuid kahetsustki tundsin enamasti vaid tagantjärele, peale mõnda järjekordset prassingut või pikemat laiskuse perioodi. Õnneks hakkasid mind ülikooli teisel kursusel huvitava filosoofia loengud. Iseäranis hiilgava mõtte ja kõneanniga Tõnu Luige omad, kellelt 3-4 aasta jooksul kuulasin kõike, mida üldse kuulata andis. Veel meeldisid mulle loengud erinevate maailma usundite kohta, Euroopa ja Vene kirjandus, Eesti kohapärimused ja vanad reegilaulud. Nende teemadega jätkus mul viitsimist ka omal käel edasi tegeleda. Muude ainete eksamitel eelistasin kasutada juba keskkoolis omandatud meisterliku mahakirjutamise kunsti. Kokkuvõttes pingutasin just nõnda palju, et ülikooli hingekirjas kuidagi edasi püsida. Pärast etnoloogia ja rahvaluule õppekava lõpetamist, millega ma ime küll 8 aasta ja suure eneseületamise hinnaga lõpuks hakkama sain, olin aasta poolteist töötu. Püüdsin küll kohe peale kooli lõppu saada tööle kirjandusmuuseumisse, kuid neil polnud mulle midagi pakkuda. Ega see küll esialgu ei kurvastanudki mind, pigem rõõmustasin uue vabaduse üle. Mitmesuguseid juhutöid pidin muidugi aeg-ajalt tegema, et endal kuidagi hinge sees hoida. Mõned kuud elasin kodukandis, aitasin isal uut ahju üles laduda, kondasin armsas alevikus ja selle ümbruses niisama ringi. Suve teises pooles aga korjasin korvide viisi mustikaid, mida ülesostjad omakorda Rootsi edasi müüsid. See oli tol ajal kasulik töö. Ülesostmise hind ulatus 10 kroonini kilo eest ja ma teenisin nõnda 100 krooni ümber päevas, mis 90-ndate alguses oli suur raha. Vara talvel, kui suvised rahad läbi löödud, läksin Jänese tänava vineeri- ja mööblivabrikusse abitööliseks, kus pidasin vastu 3 kuud. Seejärel sain tööbüroo kaudu Kastani tänaval Greifi trükikojas majahoidja koha, kuid sealgi ei pidanud ma kauem vastu kui 1,5 aastat. Järgmise suve hakul sain ametisse arheoloogilistel väljakaevamistel, mis asusid hilisema kaubamaja asukohas. Vahetasin nii tihti töökohti üpriski proosalisel põhjusel. Kui ühest kohast vallandati mind sisse magamise või seanaha vedamise pärast, siis teises kohast lasin ise liigse sunduse või näruse palgatõttu jalga. Rahutust, vabaduse ja elujänust kantuna jälestasin halli ja igavat argipäeva selle iiveldava ajavas rutiinis. Seetõttu ma aina kiirustasin kuhugi. Mõtlesin pidevalt mingeid otsustava tähtsusega mõtteid, põlates kõike keskpärast. Võimalik, et oma osa mängis ka hirm kohtumise ees oma sisemise tühjusega, aga seda arvan alles nüüd, tagantjärele. Tollal ma selle peale ei mõtelnud. Ja miks peakski millegi nii tühise peale mõtlema, kui sind kannab nagu suurt valget purjekat ühest päevast teise nooruse jumalikult tujukas ja rahutu meri. Peale säärast nipernaadi elu, mis kestis ühtekokku pea 3 aastat, õnnestus mul kirjandusmuuseumi rahvaluule osakonnas viimaks 1,5 kohaga ametisse saada. Muuseumi töö seisnes enamjaolt küll üsna tüütus ja üksluises käsikirjalise arhiivimaterjali arvutisse ümberlöömises ning palgastki jätkus hädavaevu söögi, korteri, üüri ja nädalalõpu kõrtsi arvete tasumiseks, kuid suuremaks nurisemiseks polnud siiski põhjust. Olin seda eriala ülikoolis õppinud, töö ei murdnud konti ning ajaga sai samuti üsna vabalt ümber käia. Kevadeti ja suviti aga, kui mulle õnnestus end kaasa kaubelda mõnele rahvaluule või vanavara kogumise retkele, muutus elu juba lausa lõbusaks. Nois kaugetes Eestimaa äärealade külades vanu laule ja lugusid kogudes tundsin end lõpuks kui omas elemendis ja aja jooksul kujunes meil välja oma väike ning mõnus rahvaluule kogujate kamp, keda ühendas töö, rännu, lust ja sõprus ning muud maised rõõmud. Võimalik, et nii oleks see kõik oma loomuliku rada pidi edasi läinud. Oleksin uute ja kasulike harjumuste jõul tasapisi aina hoolsamaks muutunud, saanud 5 või 10 aasta jooksul noorem teaduri, siis juba teaduri ja lõpuks ehk isegi vanem teaduri koha, teinud kaasa aina kaugemaid ja põhjalikumaid uurimisretki maride ja komide
Võibolla isegi teispoole uuraleid asuvate hantide, mansside, ganassaanide ja sölkupi hõimurahvaste juurde, kui poleks juhtunud midagi, mis selle juba vaikselt lahti rulluma hakkava tee kummuli keeras. Kui mõne inimese ellu on sisse kirjutatud mingi kummaline, seni nägematu saatuse muster, märkab ta selle võnkeid ja kontuure juba varases nooruses. Kui tal piisavalt meeletundlikkust on. Ta tajub seda nagu mingit ebamäärast kogumit, nagu nähakse vahel eredas päevavalguses ilmutuvat viirastust. Hetkeks laseb see läbipaistva hõljumina endast aimu saada, puudutab taju ja meeli, paneb pea pööritama oma ilmutuslikkuses, olles ometi sedavõrd veider ja põgus, et noor inimene raputab pead mõeldes, ei, see pole tõsi, see peab juhtuma kellegi teisega. Aja jooksul lasevad need salapärased märgid endast juba rohkem aimu saada, riivates just kui süva vee kala uimidega ta teadvust. Kuid inimene, pidades seda hetkeliseks meeltesegaduseks, raputab ikka veel pead, nagu sooviks ta ärgata unenäost. Või kuidas üldse moodustub saatuse muster? Miks on kellegi saatuse jõel just sellised kurvid, hauakohad ja abajad nagu nad on? Kas see muster moodustub võitluses eluga või on paljugi juba esivanemate verega ette määratud? Mõni ehk saavutab tõesti metsiku tahtejõuvaral rassidise heideldes pea kõik, mida soovib teisal, aga võib laisavõitu saatuse pailaps imeliste juhuste rütmis sõuda hoopis kaugemale. Mõnda võib koguni aidata pikaajaline haigus, mille kestel ja millest jagu saades kujuneb temast sootuks teistsugune, just kui poole elu pealt uuesti tuhast tõusnud ülimalt elujanune inimene. Ja mõni ehk ei satugi kunagi kullasoonele, aga elab kah oma elu rõõmsalt ära ja võibolla on just tema see kõige vabam hing. Sageli, õige sageli, saab hilisema elu sündmuste ahele suunajaks, aga ikka see nii tavaline ja imeline, see nii lihtne, julm ja jumalik tundmus nimega armastus. Ka minu puhul juhtus see nõnda. Tema nimi oli Maria. Tol paarikümne aasta tagusel suvel koos folkloristidega vana Võrumaal Antsla kandis rahvaluulet kogudes, hakkas ta mulle teiste praktikantide seas kohe silma. Ja seda võibolla isegi mõtte niivõrd oma kenaduse, mis tal nii samuti olemas oli, vaid iseloomu pärast. Mida enam temasse salamisi armusin, seda täiuslikumaks olendiks ta meu silmis muutus. Ta oli minust peaaegu poole pea jagu pikem, blond viikingitar, tugev natuur, kelles lõõmas erakordne tahe ja õppimishimu ning täidlane ja teeskluseta elurõõm, nagu oleks ta juba sünnist saati millegi kindlana valmis voolitud. Maria oli mulle paljuski vastand ja võimalik, et see mind tema puhul kõige enam veetleski. Loomulikult ei julgenud ma talle alguses läheneda. Ainus, mida söendasin, oli kuulata tema häält ning helisevat naeru, pakkudes talle võimalusel oma abi. Ühesõnaga, tiirelda võimalikult tihti tema ümber ja ligiduses ning mingil hetkel juhtus ime. Ta märkas mind. See juhtus mõned kuud hiljem, ühel muuseumi sügispeol, kui ta mulle äkki kummalisel pilgul peakergelt viltu otsa vaatama jäi ja siis naeratas, sedasi isemoodi ja mõtlikult teistmoodi kui varem. Võibolla märkas või taipas ta siis esimest korda, et olen temasse juba ammu armunud. Võibolla armusta mu suurtesse, säravatesse armastust täis silmadesse. Ma ei tea seda. Igatahes ei kiirustanud ta tol õhtul peale vestlust koju või kuugi edasi, vaid jäi hea meelega mu kõrvale istuma. Ja veel samal õhtul me suudlesime. Kui puhas, kui imeline on esimene armastus, kui kristall puhtad ja süütud on siis inimese tunded. Piisas vaid tema sõrmede vaevu tajutavast puudutusest, kui juba täitus kogu mu keha õnnestava veini joobest sadakorda võimsama tundmusega. Me võisime käest kinni kõndida hommikust õhtuni mööda linnaparke, naeratades nagu poolearulised lapsed ning meid ei huvitanud see, mis moodi nägid meid teised. Me ei näinud midagi muud peale teineteise põhjatute silmade, pilvede, lindude. Võisime tundide kaupa olla teineteise kõrval täiesti vait,
tundes kirjeldamatut õnne ja põnevust ainuüksi armsa inimese ligiolust, tema hingamisest ja ihusoojusest, tema lõhnast. Meie vahel oli üks ainus kuldkollane lainjas voogamine ning nähtamatu tulesammas mühises ühe korraga meie ümber ja sees, kaitstes kõige kurja, tuima ning ükskõikse eest. Kogu järgnev aasta möödus sel kombel, kui üks ainus lõputu jumalikult tõnnis unenägu. Pärast seda juhtus aga midagi, millele ma täpselt seletust ei oskagi anda. Vahest väsitas see lõputusse uima uppu võin teda lihtsalt ära. Aga võibolla kasvas Maria minust lihtsalt mööda. Sest samal ajal kui tema, mu jumaldatu, aina õppis ja arenes, tammusin mina ühel kohal paigal. Vegeteerisin nagu soe, läbivooluta ja tumeda veeline tiikta kõrval, mille pinnal õitsevad kollased vesikupud ja mille põhja mudas ujuvad ringi end õnnest rasva söönud karpkalad. Päevadel, kui mu armastatu raamatukogus õppis, võisin mina jääda mis tahes kohvikusse tundideks niisama passima, unustades end pirukate ja kohvitassi taha suurtest eluplaanidest unistama või mõne suvalise tuttavaga tühjast täiast lobisema. Kulgesin Maria kõrval edasi nagu mingi pilvias sooja uduvihma tibutav ollus ning vististi hakkas ta säärasest kaaslasest lihtsalt ära tüdinema. Igatahes andis ta meie armastuse teisel kevadel taotluse sisse Mehikos asuvasse Guanajuato ülikooli antropoloogia osakonda, kuhu ta vahetus üliõpilasena aastase stipendiume oma suureks rõõmuks ka sai. Kuulsin seda uudist Maria käest tükk aega hiljem, augusti keskpaigas, vahetult pärast seda, kui olin talle rääkinud oma oivalisest plaanist minna ühes koos jalgratta matkale Lätti, Aluksne ja Alsviki kanti. Siis ta ütleski, et tal pole selleks toredaks ürituseks vist enam aega ja tõi esile ka põhjuse. Loomulikult mõjus see uudis mulle kui elektrišokk. Maria märkas seda, silitades mu näost ära langenud ja hämmeldunud pead ning püüdis mind lohutada. Kullake, ma olen ju ära kõigest ühe ainsama aasta. See aeg on nii lühike. Ühe ainsama aasta. Kuidas sa küll aru ei saa? Et aasta on armastajate jaoks terve igavik, tahtsin talle näkku kisendada. Aga ei kisendanud. Ma vaid palusin, anusin teda, et ta seda ei teeks. Et meie imeline suhe on määratud hukule, kui ta ära läheb, kuid Maria oli piisavalt tugev natuur, et säärastele südant lõhestavatele stseenidele vastu seista. Vaatamata ohtratele pisaratele, mida mu armastatu koos minuga valas, jäi ta enesele ometi kindlaks. Meie hüvasti jätta oli kurb. Viimane päev tundus üks ainus lõputu agoonia ja me tõotasime teine teise võidu, et näeme peagi jälle ja et siis on kõik taas hästi. Lubasin koguda raha, et talle Mehikosse talve vaheajal külla minna ning ta oli sellega suure rõõmuga nõus. Tegime isegi reisigraafiku õhinal ja kiiruga valmis, kuhu seal ikka minna, mida vaadata ja külastada, aga sellega läks nagu ikka selliste asjadega läheb, kui kaks noort inimest eemalduvad teine teisest kauaks ajaks kahele poole ookeani. Maria kirju, millega postili on mind alguses vähemasti kaks korda nädalas rõõmustas ja mis pulbitsesid emotsioonidest, hakkas ajapikku aina harvemini saabuma ning kui oli möödas 4 kuud, saabusid minuni veel vaid üksikud, üsna lühikesed ja telegrammi mõõtu teat. Mõned korrad õnnestus mul taga telefonil kätte saada ja kuigi Maria hääl tundus siis lõbus ja rõõmsameelne, ütles kõhutunne mulle, et midagi on valesti, et too nähtamatu ja intiimne nabanöör, mis armastajaid seob, kui kaugel nad teine teisest ka ei viibiks, on katkenud. Tema hääl oli vahepeal omandanud hoopis teistsuguse, muretuma ja vabama kõla. See ei olnud enam hääl, mis helises ainult mulle. See oli hääl, mis helises kogu maailmale. Pärast jõuluaegse telefonikõne lõppu lõi minusse kui noaga haiglased kiivas armukadedus, mis muutis järgnevatel kuudel mu elu põrguks. Nägin oma vaimusilmas korraga väga selgelt, kuidas talle on seal tekkinud keegi teine. Ja isegi kui sisendasin endale, et see on tõenäoliselt vaid mu enda luul ning ta elab seal koos uute ning eksootiliste sõpradega lihtsalt teistmoodi ja avastuste rohket elu, mis ei pruugi sisaldada mitte mingisuguseid armuseiklusi, ei lohutanud see mind kuigi võrd. Ja see võib kõlada totrat.
kuid ma muutusin neil päevil armukadedaks kogu maailma suhtes, elu enese suhtes, mis Maria mu käte vahelt rebis. Pool aastat hingitses meie suhe selle kauge vahemaa tagant veel kuidagi. Kui ma harvades telefonikõnedes vastu ei pidanud ja teda kõik võimalike kahtluste ja küsimustega üle külvasin, eitas ta pahasena kõike. Hiljem vastas aga üha harvemini, kuni ühel hetkel ei võtnud ta enam üldse kõnesid vastu. Ta lihtsalt kadus mu vaate ja kuulde väljalt. Valu ja raev, kahtlused ja armukadedus muutsid mind sedavõrd meeletuks, et pole võimalik kirjeldada ängi, mida järgnevatel kuudel läbi elasin. Saabus talv, pikk ning külm ja ma tundsin end üksi, kohutavalt üksi. Kõige üleelatu tõttu süvenes minust depressioon ja mu uni lühenes vaid paarile kolmele tunnile. Tegin pikki ringe mööda öiseid äärelinna tänavaid, et end väsitada, et suudaksin veidigi rohkem magada, kuid enamasti see ei aidanud. Söögi isu kahanes peaaegu olematuks. Nõnda kannatasin ma kuu, kaks, kolm kuud ning viimaks, leidmata enam asu ja tundes välja pääsmatud tarmu valu end painajaliku monstrumina lämmatamas, ma murdusin. Allaandmine tähendas aga seda, et pikast varjusurmast ärkasid üles ka kõik mu vanad teemonid. Paar aastat polnud nad endast märku andnud, olles maetud lopsaka ja rammuse armastuse maastiku alla. Olin hakanud juba arvama, et olen neist prii, et nad on kas õnne sisse ära lämbunud või kolinud kuhugi mujale. Kuid nõnda see paraku polnud. Minus puhkes taas õitsele mu esivanemate lõbujanune veri, joomahimu ja kõigele käega löömise ülemeelikud teemonid lükkasid enese pealt armastuse huumusrikka mulla ning ronides laulu jorutades päevavalguse kätte ulatasid mulle lõbusa irvituse saatel tere käe. Kui pruutsu kirjadele enam ei vasta, saab põhjus olla ainult üks. Ta on kindlasti mõnda ilusasse Peru või Venezuela tudengisse ära armunud. Sosistas üks neist mulle kõrva, mis peale teine kohe julgustavalt lisas. Miks mitte otsida mõnest hubasest öölokaalist sel juhul pisut lohutust? Ja oskamata oma valu enam kuhugi peita, läksingi selle soovituse järgi kõrtsist unustust otsima. Metsiku, kõike kuradile saatva rõõmuga viskusin nüüd allakäigu jõkke, mille põhja mudas lebasid uppunutena ees vähemasti pooled mu esivanematest. Järgnevatel nädalatel võis mind peaaegu igal ööl leida mõnest hilisõhtusest või südaöisest lokaalist, kus kummutasin kõrist alla 40 kraadiseid või kangemaid jooke, sest mu armu valugi oli vähemasti 40 kraadi kange ja lahjemad joogid kui rum, viski või viin ei avaldanud mu organismile mitte mingisugust piina mahendavat mõju. Mu peamiseks lohutajaks, altariks ja sõbrameheks sai sel nukral ja üksildasel kevatalvel kõrts nimega Zuva, mis asus laial tänaval. See oli üks neist urgastest, kus maa-aluste jõgedena ristusid ja puutusid omavahel kokku kõiksugu erinevad pahed ja ihad. Luhtunud unelmad, läppunud elurõõm, lõbus allakäik. Nagu kõrged katused meelitavad endi peale kõndima kuutõbiseid, tõmbas haigeid ja rahutuid hingi kesköisesse Zuvasse nii samasugune kummaline tung. Peaaegu igal öösel võis seal kohata päevavalgust vihkavaid logardeid ja boheemlasi, punkareid ja mõnda kootiliku välimusega kaunitari, kes hullutas mehi oma langenud inglisarnase imelise ülbe silmavaatega, avara dekoltee või katkiste võrksukkadega. Zuva oli koht, mis peale kõigi teiste kõrtside sulgemist oli ikka veel lahti, mis tõttu nädala lõppudel vooris sinna kokku igasugust rahvast. Nii peenes ülikonnas haritlasi kui tudengi neiusid, kes tahtsid vaadelda pahelist elu. Linnaametnike, keda oli laastanud kirg hasart mängude vastu, igavesi üliõpilasi, kes oma hiilgavate, kunagi nii palju lubavate teooriate või leiutistega ummikusse olid jõudnud ja nüüd muusikast, viinast ja katkiste hingedega seltskonnast lohutust otsisid. Pistrikena sööstasid Zuvas risti-rästi ringi armujanused pilgud, vali muusika ja lõbus sumin täitsid umbse õhuga ruumid ning hapniku asemel hingati seal sisse tiiraste lõhnade ja uimastava humala pilvi. Mindki kandsid jalad aina tihemini Zuvasse.
Seal kesk lõbusat loba ja joobnute lärmi sain oma hingepuuris viskleva looma taas vabalt tantsu lööma lasta. Päev päevalt tantsin üha enam järele oma nõrgale loomusele, lastes tumedal ja mõrkjal allavoolu suunduval jõel end vastu panuta edasi kanda. Ühel varasel öötunnil, kui olin ühe Kärevere kandist Tartusse sattunud kalamehega suvaas parasjagu õlut joomas, kuulates õngemehe värvikaid seiklusi erinevatel järvedel ja jõgedel, istus meie kõrvallauda kena punases mantlis tumedapäine neiu. Mäletan, et mingi kummaline tundmus läbistas mind teda nähes. Tundmus, mis sisendas mulle, et tõuseksin, eemalduksin ja kaoksin seda maid öösse. Kuid ma ei teinud seda, ei suutnud. Selle asemel hakkasime koos kalamehega mõlemad võitlema noore naise tähelepanu nimel. Ta oli rubenslikult lopsaka välimusega slaavi verd juuditar, tõeline femme fatale. Kalamees muheles, ta oli minust suurem, tugevam, vaimukam. Juba ette nautis ta oma võidurõõmu, aga mingil hetkel jäi ta liiga purju ning vajus magama. Neiu pilgutas mulle silma ja me läksime välja suitsu tegema. Kõik edasine läks nii nagu minema pidi. Lõputu öö tulvil ekstaasi ja raevukat rõõmu pilgeni iha täis kehadest. Joobusime ja küllastusime teineteisest mitmeid kordi öö jooksul, tundes läbisegi kiima, häbi ja metsiku himuruse seguseid tundeid. Tema ihu lõhnas nagu sametine öömust roos. Ilma mingeid lubadusi jagamata läksime hommikul jälle lahku. Kohtusime sel talvel 9 korda ning alati südaööl suvaas, nagu oleksime eelnevalt kokku leppinud. Meil oli teine teise suhtes kuratlik tõmme. Meie mõlema hinged olid ükskõikse elupoolt katki rebitud. Üha enam nägime teine teises oma enese kõverat ja veidrat peegelpilti ning peale 3 kuist pool juhuslikku segast, metsikut ja kirglikku suhet, kannatamata viimaks enam 11 säärastena välja, jätsime hüvasti. Nii möödus hilis talv ja saabus kevad. Marialt ei tulnud ikka veel ühtegi vastust kirjadele, mida nüüd kirjutasin sageli pool segase peaga ning mille read olid täidetud läbisegi armukadeduse, ülistuste, etteheidete ja andeks palumistega. Mu langus jätkus. Suve hakul jõudis Maria Mehikost tagasi. Kui teda nägin, puhkesin ühtaegu nii rõõmust kui süüdundest nutma. Maria oli muutunud vahepealse aasta jooksul veelgi kaunimaks ja olekult kuidagi vabamaks, rõõmsamaks. Mingi sisemine sära peegeldus tema näos. Kui ta hüvasti jättes oli veel noor ja ebaküps neiu, siis nüüdseks oli temast saanud täiskasvanud naine. Unustasin teda uuesti nähes seda maid kogu armukadeduse, kahtlused, unetud ööd, ka selle, et ta polnud mulle viimased kuud ridagi kirjutanud. Nii rikkumatu, nii siiras tundus ta mulle. Nähes Maria puhast, klaari nägu ja selgeid silmi, mõistsin, et vaevatuna sõgedast armukadedusest olin mõelnud tema sisse asju, mida ta tõenäoliselt ealeski korda polnud saatnud. Et tema kirjade lakkamine polnud muu kui suure õppekoormuse ning mu enda tüütute ja kurjade küsimuste tulemus. Kuigi rõõmustasime mõlemad teineteist nähes, tundsin ometi, et midagi on muutunud. Just kui mingi nähtamatu sein oli meie armastuse vahele kasvanud. Seda maagilist sidet, mis oli olemas veel siis, kui ta Eestist lahkus, meie ümber ja vahel enam ei hõljunud. Õhtuse Tartu tänavatel jalutades, kui ta kirjeldas mulle põnevaid sündmusi täis elu Mehikos, hoidsime küll teineteise käest kinni, kuid tema hääl oli muutunud. See ei helisenud enam mulle. Pigem helises see nüüd tõesti kogu maailmale ja mina olin vaid üks väike laineke selles maailmameres. Ma ei suutnud sellise muutusega leppida. Otsustasin end maksku, mis maksab taas kätte võtta. Leidsin endas jõudu joomine maha jätta, keskenduda nüüdsest vaid tööle ja tõeliste tunnete taastamisele Mariaga, nagu see oli olnud varem. Aga juba mõne nädala möödudes mõistsin, et mu ponnistused on asjatud. Vahepealsete kuude joomised, liiderdamised ning allaandmise märgid olid mu juures ilmselt liiga märgatavad.
Tajusin, et Maria armastus mu vastu on muutunud millekski haletsuse seguseks tundmuseks. Ta ei ütelnud ühtegi halba sõna, kuid tema vaikivast pilgust võisin otse kui peeglist lugeda. Mees, kes pole võimeline ühte ainust aastatki kõige õilsama ja pühama tunde nimel vastu pidama. Selle ainsama tunde, mille pärast siin ilmas üldse tasub elada, ei ole minu armastust väärt. Olin Maria silmis kaotanud selle viirastusliku miski, selle poeetilise lummuse, armastuse pilvia ja õhkkerge võlu, mis inimesi just kui imeväel rõõmsate ja tugevatene läbi aastate kannab ja nad teine teise silmis asendamatuteks muudab. Tajusin seda taolekust. Kui õnnetud lapsed seisime veel mõnda aega armastuse suitseva lõkke ääres, hoides käsi tuha kohal, mis hõõgas veel õrnalt möödunud aegade lõõma. Ühel kesksuvisel päeval pargipingil istudes ütles ta mulle, nagu muu seas, et meie teed lähevad nüüd lahku. Et see, mis meie sees ja vahel ja ümber hõljus, oli väga-väga ilus. Aga seda ei ole enam. Ja edaspidi ei taha ta minust midagi teada. Siis ta tõusis ja läks. Nii lihtne see oligi, see meie armastuse surm. Tema, mu ainus, eemaldus minust läbi pargi, kordagi tagasi vaatamata, eemaldus igaveseks. Ja olgugi, et ma sisimas nõustusin, et just niimoodi peabki üht hukule määratud suhet lõpetama, lõikas säärane minek ometi kui noaga rindu. Pöördusin nukralt tagasi koju. Pleekinud linade, tuulutamata toa, põrandel vedelevate raamatute, musta tee ja ellu viimata unistuste juurde. Heitsin madratsile, jäädes ootama und, mis viiks kaasa valutava hüljatustunde hinges, aga und ei tulnud.